Юйге да игилик. «Адабият ушакъла» деген кезиулю бериуюбюзге къараргъа чакъырабыз. Бу жолда биз, хар замандача, жангы китапны юсюнден айтырыкъбыз. Ма былайда тюрк тилде чыкъгъан «Къарачай-малкъар халкъ жырлары» деп, ма бу китапха эс бургъанбыз. Бюгюн бизде къонакъда филология илмуланы доктору Битдирланы Тамарады. Бу китапны юсюнден барыбыздан да бек хапарлы олду. Анга ийгендиле Тюркден бу китапны. Алайды да, Тамара, хапарны сенден сакълайбыз. Юйге да игилик, багъалы телевизоргъа къараучула. Бу китапны тарихи уллуду дерге керекди. Бу китап чыгъар ючюн 20 жыл, 19 жыл мындан алгъа Венгриядан, Мажардан, тауча айтсакъ, бери эки алим келген эдиле. Бири жашыракъ, ол заманда ол студент эди. Бусагъатда белгили сыбызгъычыды Тюркде. Агоч Гергели эди аты. Ол кеси да къыпчакълы эди. Эртте Тюркде, белгилисича, къыпчакъ халкъ жашагъанды. Ол кесин таулугъа санып, кесин алай жюрюте эди. Аны таматасы Янош Сипош деп ол келген эди. Ала экиси да Венгрияны илмула академиясыны жумушлары бла келген эдиле бери. Кавказда мажар халкъны тамырлары болгъаны себепли, анда, мында къалгъан кавказ халкъла бла бусагъатда Венгрияда венгрлени культураларында бирликни, бирчалыкъны тинте келген эдиле. Ала университетге келген эдиле, келген заманларында, келген сагъатларында, аланы жумушларына биринчи тюбеп, къарап айланнган ол замандагъы проректор Башиланы Къонакъбийни къызы Светлана болгъанды. Светлана Къонакъбиевна да, сора Аликаланы Рашид да бирге Малкъаргъа барып, анда малкъарлы къартланы жаздырып, Къашхатауда да тюбеп, жырчылагъа аллай жумушну этгенден сора манга сёлешеди. Света, алай айтады, сен Къарачайдагъыланы да иги таныйса, анда жырчыланы, ары элтсенг келген къонакъланы, дейди да. Къарачайгъа барырдан алгъа биз ол адамла бла Яникойгъа барабыз. Мында шахарда да бир къауум адамны жаздырама, жаздырабыз чакъырып манга ишге, институтха. Сора артда уа Къарачайгъа барабыз. Ол сентябрде болгъан ишлеле. Къарачайда да бир кюн туруп, эртден эртте чыгъып, кеч къарангыгъа дери анда элледе жазып, алай келгенден сора, ала да бек ыразы болгъан элле. Алай ол жылы жыйгъан материаллары азыракъ этгенча кёрюннген болур эди да, экинчи жыл жангыдан Уфук Таукъул келеди бир нёгери бла, мында жангыдан жырланы жаздырыргъа, жырланы, тартыуланы. Экинчи жылда келип, мен да, Уфук да, ол биргесине келген тюрклю жаш да, ючеулен болуп, биягъы жангы жырчыланы жаздыргъан эдик. Алай бла бу китапны алай хазырлап тургъандыла. Артда жыйылгъан материалланы Янош Сипош, ол белгили алимди, Мажаристанда, бусагъатда Венгрияда, кеси тиллеринде чыгъаргъанды ол китапны. «Къарачай-малкъар музыка, культура» деп аллай китапны, 2012 жылда. 6 жылдан сора чыкъгъанды бу китап. Энди бу китапны юсюнден айтырдан алгъа, Яношну юсюнден дагъыда бир-эки сёз къошаргъа сюеме. Ол белгили алимди. Тюркде музыка, культураны тинтген алимди. Ол тюрк культурагъа бек уллу къошумчулукъ этгенди. Къыргъызланы халкъ чыгъармачылыкъларын, Тюркде жашагъан тюрклени халкъ чыгъармачылыкъларын жазып, бек магъаналы заты уа бу ишни, ол аланы ноталагъа салгъанды, ол жырланы, халкъ жырланы. Нотирование ол бир уллу ишди. Къыйын ишди. Къыйын ишди, техника жаны бла да, чыгъармачылыкъ жаны бла бек уллу къыйын ишди. Болса да, ол алай уллу магъанасы барды. Ол, неме, эртте заманлада халкъ тартыуланы бирден-бирге кёлден ётдюрюп тургъан эселе, энди ма бусагъатда къайсы адамды алып, муну тартыуланы согъаргъа онгу боллукъду бу китапны хайырындан. Тамара, былайда сен бек тынгылы хапар айтдынг аны юсюнден. Мен ангылагъаннга кёре, ала Къарачайда, Малкъарда жыйып кетген жырла, ма былайда нотала барла. Ма быланы къараучугъа кёргюзтюрге сюеме, бу китапны экинчи жарымы тюз ноталадан толуду. Аллында ол жырла барла. Мен ангылагъаннга кёре, алайды айтама, менден эсе сен иги хапарлыса. Ол жырланы салгъанла да нотагъа, ол бизде жыйып кетген жырланы. Хау, хау. Биз, жаланда бизде жыйып къоймагъанла, Къарачай бла Малкъардан сора да Тюркде жашагъан диаспорадан жыйгъандыла. Тюркде да бир 20-гъа жууукъ элде туралла, къарачай-малкъар халкъны бёлюмю. Ала анда хар элге барып, анда жырчыланы да жаздыргъандыла. Сора ала да магъаналы жыр дегенлени бери да салгъандыла. Китап бла къалмагъанлай, диск да чыгъаргъандыла. Бу китапны биргесине диск да барды. Анда адамла кёргюзтген да этелле, жырлатхан да этелле. Ма аллай магъаналы иш этилген бюгюнлюкде. Биринчи кере бизни къарачай-малкъар фольклорда быллай форматда биринчи кере чыгъады китап. Ноталары бла бирге, диски бла бирге дегенча, ол биринчи чыкъгъан затды дерге керекди. Аны ючюн да болур, быйыл бютеу бизни къарачай-малкъар миллетни эм бийик, эм сыйлы, эм даражалы саугъасы, ол Кърымшаухалланы Исламны атын жюрютген майдалда, быйыл ол майдалгъа кёргюзтюлгенди бу китап. Аны ючюн аны алыргъа, мен билгенден, Янош Сипаш да келликди, сора Тохучукъланы Уфук да келликди. Бу китапны авторлары, авторларындан бири. Сора дагъыда бу китапны уллу къыйынны салгъан Уфук Тузман болгъанды. Ол да Чомаланы Уфук, белгили тележурналист. Ол бу китапны тюрк тилге кёчюрюп, малкъар текстлени да, аланы барын да тюрк тилге кёчюрюп, сора басмадан чыгъаргъанда да редакторлукъ да этип, неме, Анкарада жазыучуланы союзу, Евразия жазыучуланы союзу барды. Аны кесини басма юйю барды. Аны басма юйюнде чыкъгъанды бу китап. Уфукну хайырындан, Чомаланы Уфукну хайырындан, Тохучукъланы Уфук хазырлагъанда болушхан, басмалагъанда уа Чомаланы Уфук себеплик этгенди. Мен ол дискге къарап чыкъгъанма да, анда, мен ангылагъаннга кёре, былай жанр деп айырыу болмагъанды. Анда жигитлик жырла да барла, чам жырла, инарла, зикирле, зикирле да кёпдюле. Битеу ол фольклор байлыкъны барын да излегендиле, огъесе жанрланы айтамы элле кеслери, муну юсюнден айтсагъыз эди дегенча. Былай, сёз ючюн, Ягочну аллай кесине борч салгъан болур эди, сыбызгъычыланы табаргъа эди. Кеси сыбызгъычы болгъаны себепли, хар баргъан жерибизде сыбызгъычы бармы деп соруп тебирейди. Андан къалгъаны уа тюбеген, ариу жыр болса, магъаналы жыр болса, башха тюйюл эди. Жанр деп къаралмагъанды ол заманда. Къаралыргъа керек тюйюлдю, фольклорну жыйгъан сагъатда тюбегенинги жазып бараса, сора артда басмалагъа хазырлагъанда уа ол заманда сайлау барады. Сюйсенг жанр бла, сюйсенг заманына кёре, сюйсенг жырчыгъа кёре дегенча тюрлю-тюрлю бёлюрге боллукъду. Аны классификациясын кёп тюрлю этерге боллукъду. Сайлау уа иги жырчыланы, иги жырланы дегенча, иги эрттегили жырланы, магъаналы, суратлау жаны бла магъаналы затланы излегендиле. Алай. Ма сен сыбызгъычы дединг да, мында Къарачайдан дединг сен, биз Тамара бла къарап чыкъгъанбыз да, къарачайлы жашды ол дегенсе, Токъланы жашлары. Анга къарасакъ сюеме мен, Тамара. Ол белгили жырчы, макъамчы, халкъ чыгъармачылыкъны уста билген, женнетде турсун, Токъланы Альберт эди. Биз Къарачай шахаргъа баргъанда, мен Къарачай шахарда анда таматалары бла шуёхум, эртте замандан да шуёхлукъ жюрютюйюм. Ол заманда Къойчуланы Аскербий эди ректор, ол манга жырчыланы бери келтиртейик дейди да, сора тапханларын жыйып тебирейди университетге. Ол заманда Альберт университетге келип, сыбызгъы бла да ойнап, кеси да жырла да айтхан эди. Аламат жырчы. Аламат жырчы, деменгили адам эди Альберт. Аны айта кетерге сюеме, ол кёп билими болгъан адам эди. Халкъ культураны бек иги билген устасы эди. Альбертни къызы белгили жырчы болгъанын да айта кетейик бизге къарагъанлагъа. Фатима Токова. Биз а чыкъгъан эдик уллу Басхандан кюн къарай. Келип а кирген эк Шам Тебердиге жер санай. Биз умут этген эк уллу Тебердиде жашаргъа. Бизге буюрулмад мухуну да будайындан ашаргъа. Къан а жаугъанды да Муху башында чакълагъа. Кимле минерикле Мекера тамгъалы атлагъа? Тамара ол дискде бизни белгили актёрубуз, Россия Федерацияны сыйлы артисти Бапыналаны Зариф бла да бардыла. Алайда мен эслегенме, сен да къатышаса, эжиу да этесе, эсингде болур, аланы къалай жазгъан эдигиз, аны да айтсанг эди. Къарачайдан къайтхандан сора экинчи кюн, венгрлени заманлары бек аз эди. Аны ючюн хар кюнню алай, неме, хар кюнню, хар сагъатны эсибизден кетирмейлей алай ишлеген эдик. Мен келгенлей экинчи кюн эртденбла Зарифге сёлешеме: «Зариф, сен халкъ жырланы иги билесе, айталлыкъмыса?» «Айтайым», — дегенди да, домбурасын да алгъанды да келгенди, кёп жыр да айтхан эди. Ол заманда Зариф кёп жыр биледи. Белгисизча, халкъ жырланы. Ол кеси да башхалача жырламайды, аны кесини бир энчи дуниясы барды. Халкъ жырланы айтып тебиресе, тюрленип къалады, кеси башха тюрлю адам болады, жырчы болуп къалады. Ары дери актёр эсе, халкъ жырланы айтханда, хар жыргъа, хар халкъ жырны кесича айтады. Кесини башха тюрлю хали бла, неси бла, бютеу билгенин дегенча, озуп кетген тарих шартлагъа кеси жангыдан къарап, жангыдан жарсыгъанча, къууаннганча алай жюрютеди кесин. Мен кёп жырланы къарап турама, Зарифни халкъ жырланы къалай жырлагъанын. Ол башхалагъа ушамагъанлай, мындай жангы тюрлю, жангыча къарайды халкъ жырлагъа. Мында да кесини фахмусун кёргюзтюп, бек сейирсине эдиле ол венгрли алимле, не къадар халкъ айтады сизни бу жырларыгъызны, къайры барсакъ да, табылып къалалла. Къайсы элге кирсек да, элни къыйырына киргенлей сорсанг, ма олду бизни жырчы деп элтип барыучу эдиле. Хар элде да алай эди. Ол замандагъы болум сагъатда жарсыугъа башхады, башха тюрлю болгъанды хар не да. А 20 жыл мындан алгъа халкъда жырчыла бек кёп эдиле. Ол заманда Зариф да жаш эди. Къарайыкъ аны жырлагъанына. Мени тамагъыма бай тонга, хамут салайым тырпыннга. Эй, аууз мардасым, берлигим тейри, санга келечилик айтханнга. Ой, жаланы да аз юрет, акъылны манга аз юйрет. Эй, сен атхан сууда барлыкъ тахтамакъ, сен аны манга да хазыр эт. Белимде алтын къамам бар, мени жыргъа уста анам бар. Эй, эжиучюлерим, эки егечим, бажаралмайды да келечим. Ой, Махар тауда тогъай чат, мени тор жылкъым отласын. Эй, кесим кесине бир тийишгинчи, келечи жюрюу да тохтасын. Ой, къаядагъыда сюлесин, тюбюнден ёрге ёрлесин. Эй, 1000 атлым бла мен да барама, 100 нёгер алып а тебиресин. Тамара, башында айтханымча, дискде зикирле да кёпдюле. Къарачайда да, Малкъарда да, Тюркде да жазгъалла аланы. Аланы эшитдирсек да сюерик болур эдиле бизге къарагъанла. Алайды, бизни халкъ чыгъармачылыкъда дин назмула, зикирле, жырла, моулютле бек уллу жерни аладыла. Чыгъармачылыкъны бир 20 бла 10 проценти дерге боллукъду. Ала дин назмулалла, дин жырлалла, дин, бусагъатда бегирек да кючлю болгъанды ол жанр халкъ чыгъармачылыкъда. Ол заманда да Нальчикге келгенде, мен кесими эрттеги танышым, бек сюйген адамым Нуржихан хажини жаздыргъан эдим. Женнет ахлусу болсун, ол кёп болмай дуниясын алышханды. Ол заманда да аламат зикирле бла, аламат ёню бла айтхан эди ол зикирлени Будайланы Нуржихан Хусейни къызы. ол заманда венгрлеге да айтхан эди къауум зикирни. Бисмиллах деп башлайым бу дунияны юсюнден, келсин бизге сабырлыкъ бир Аллахны кючюнден. Бу дуниягъа къарагъыз, бу тюшмюдю, тюнмюдю? Жолоучула кече къалгъан жол бойнунда юймюдю? Ташдан юйлер ишлетип, аркъау салып темирден, тоюп кетген жан бармыды бу дунияда ёмюрден? Жангыз адам болурму хар мурадын тындыргъан, ажал келсе элтирге, ахча берип тыйдыргъан? Дуния малгъа алданмай, ахыр кюнню билигиз, эсигизден кетмесин жанны берлик кюнюгюз. Кетип баргъан жолунгдан къайтырмысан ызынга, ачхычынгы къоя бар жашларынга, къызынга. Киши хакъгъа тиймегиз, жер белгиге кирмегиз, эркин къолдан кетгинчи мында мадар излегиз. Тамара, сен кесинг айтдынг, биринчи кюн сен бармагъан эдинг бу алимле бла. Биринчи кюн Къашхатауда бла Малкъарда жазгъанла, мен ангылагъаннга кёре, жырчылагъа кёре да, алагъа тынгыласакъ да сюйюм. Кел, тынгылайыкъ. Зансокълары ташлы къолда зашайла, ала кеси къыйынларын ашайла. Бек таматалары уа чиби жыя болгъанды. Аны башында болур тюлкю бёркю дейле, хой, хой. Юсюнде болур тюе бёрю тону дейле, хой. Аузунда барды кюмюш юллеси, хой. Тюбюнде болур муну да, хой, тор аты. Тор атыны ашыкъла дери акъ туягъа, хой. Къобан сууу акъ туякъдан ётмеген, къыл къуйругъу Къобан суугъа жетмеген. Хой. Къолунда барды уллу бычагъы дейле, хой. Суу ташланы балдыргъанлай кетерген. Бир сюргенде зыл къылычны сюрдюрген. Хой, чиби жыя деп атын айтдыргъан. Баргъан жерден юлюшюн алмай къайтмагъан. Хой. Аны тутарым, ана къардашынгы итиди. Бир нёгер баргъан эди, ана къардашына ит деди. Эгечден туугъанны ма къонакъ кибик кёрмелле. Жазыкъ бир нёгерге ит кючюклерин бермелле. Андан баргъан эди, Къубадийлагъа этдиле. Къубадийлары уа эки пари кючюк бердиле. Аланы къууа мен онгдан, солдан ётген эм. Уллу Малкъарны уа тик башларына жетген эм. Марал эсенг, сен эмчегингден тартма къой. Къонакъ эсенг а, сен жашанга атма къой. Тамара, Яникойда белгили жырчыларыбыз Бечелланы хабасын да алгъан эгиз. Ма былайда биз барыбыз да сюйген къобузчу барды. Алийланы Али. Ол бек фахмулу адам эди. Бир ненча жылны ол театрда ишлеп кетген эди да. Биз театргъа келген заманда ол анда ишлей эди. Аллай огъурлу адам эди. Ол юйретгенди Зарифни домбурада согъаргъа деп да айта элле. Аны аллай уллу фахмусу бар эди, кесинден окъумагъанлай билгенди ол, ала ол да юйюрлери бла фахмулу юйюр. Жашлары да жырлайдыла. Айтсанг эди, ол кюнню юсюнден да, ма былайда салайыкъ да. Айтырыгъым неди, бек башындан мен Яникой элни бек сюеме. Нек деген, не ючюн сюеме? Анда бир аламат къартла болуучу эдиле. Эски жырланы айтхан, Газаланы къартлары, башхала. Анда 100 жыллыкъ бир къартдан, бусагъатда эсиме, атын айталлыкъ тюйюлме, бир аламат кёп зат жазгъан эдиле. Ол венгрле да, экинчи жыл келгенде, Уфук Таукъулу да жазгъан эди ол заманда эски жырланы. Алай ол къартны алай сейир затлары эсимде къалгъанды. Андан сора да Яникойда баргъаныбызда, анда ол заманда адам да хазна табылмагъан эди, бичен жыяргъа кетип тура болур эдиле. Алай Алиге тюбей алгъан эдик, ол сокъгъан эди. Хабас да жыр айтхан эди. Ариу ёню бла ариу жырла айтхан эди, эсимдеди. Алай, ол аллай сейир тюбешиу эди. Венгрле да бек сейирсине эдиле, сюйюп жазгъан эдиле кёп затларын ол заманда, Яникойда. Алиге да тынгылайыкъ. Таш тегене агъач элек болгъанда. Ойра, ойра, агъач элек болгъанда. Кёк териси жер терисин алгъанда. Ойра, ойра, жер терисин алгъанда. Кёк кюкюреп, жер а бууаз болгъанда. Ойра, ойра, жер а бууаз болгъанда. Жер жарылып, сора Дебет туугъанда. Ойра, ойра, сора Дебет туугъанда. Суу териси алып аны жуугъанда. Ойра, ойра, алып аны жуугъанда. Отдан болгъанды ол Дебетни жюреги. Ойра, ойра, ол Дебетни жюреги. Къурчдан болгъан санларыны кереги. Ойра, ойра, санларыны кереги. Кюрек басса, доммай Минги тау титиреген. Ойра, ойра, Минги тау титиреген. Казман тауну доммайлары ёкюрген. Ойра, ойра, доммайлары ёкюрген. Сабийликден нарт адетде ётгенди. Ойра, ойра, нарт адетде ётгенди. Эмегенни тутуп, бойнун кесгенди. Ойра, ойра, тутуп, бойнун кесгенди. Тамара, бек уллу иш этгенсиз. Сен да, энди биз аны къуру да айтып турабыз, сени хар китабынг, ол бизни халкъны илмусуна бир уллу къошумчулукъду, бир уллу бетиди. Аны себепли, мынга да сени къыйынынг уллуду, ол мында бу дискден кёрюнюп турады. Бу китапны жазгъанлагъа биз мындан ары да жетишимле тежейбиз, саулукъ тилейбиз. Ала бизни культурабызны тыш къыраллада да белгили этип тургъанлары, ол бизни барыбызгъа да ёхтемди, къууанчды. Алайды да, сени бетингде битеу алимлеге да жюрек ыразылыгъыбызны билдиребиз. Мындан ары да жангы китапларыгъызны сакълайбыз. Сау бол, Асият. Мен ма бу китапны хазырлагъанлагъа, аны чыгъарыргъа болушхан, баягъы, айт, сагъынып кетгенбиз, Янош Сипашха, Уфук Таукъулгъа, Ягоч Гергелиге, сора Уфук Тузманнга жангыдан къайтарып, жюрек ыразылыгъымы айтыргъа сюеме, нек дегенде, бу китапда этилген иш ол ёмюрлюкдю. Энди бизни жырларыбыз сакъланырыкъдыла ёмюрлюкге дери да. Жырчыла аздан аз болуп баралла, халкъ жырла сакъланырыкъдыла былай китап болгъан къадар да деп, мен алай сунама да. Сау бол, бериуге чакъыргъанынг ючюн. Бу мени къалам къарындашларыма да Аллах насып берсин дейме. Бизге къарагъаныгъыз ючюн сиз да сау болугъуз. Мындан ары да адабият ушакъларыбызгъа къараргъа, тынгыларгъа чакъырабыз.